Aqmescitte Qırım advokatları Edem Semedlâyev ve Emil Kurbedinovnıñ ofisine Rusiye telükesizlik hadimleri basıp kirdi. Bu advokatlar işğal etilgen Qırımda mahkemelerde ukrain ve qırımtatar siyasiy mabüslerini imaye eteler. Üyken prokuror Valentin Çuprına Kurbedinovğa ekstremistik faaliyetniñ qabul etilmemezligi aqqında saqındırıcı vesiqa berdi. Şu cümleden, Ruhsetsiz miting ve piketlerniñ keçirilüvi. Aynı böyle tenbiyeleyici vesiqa oktâbrniñ 27-sinde Qırım birdemligi cemaat teşebbüsiniñ oturışında advokat Lilâ Gemeci ve Dilâver Memetovğa berildi. Emil Kurbedinovnıñ fikirince, Rusiye işğalcileriniñ bu kibi eylemlerini Qırımdaki uquq qoruyıcılarğa basqıdır. Bu tekrar adliyecilerge basqı devam etkenini tasdıqlay. Rusiyede ekstremizm ve terror faaliyeti aqqında sadece kimseniñ faydasına çalışmağan adliyecilerge basqı aletleri olğanını bildire. Bu vesiqalarğa köre biz mahsus tahqiq altındamız, bizge qarşı qıdıruv tedbirler keçirile, bu ise yasaq.